Good morning jotono, lamsogo ani kwtal vlog o. Tini halai ang ri swngnai, tama ri bara risa swngnai nokno phunuknai. Tabuk lai ang tongkha ma ri wabot johongwi. Tabuk lai ri wabot paimani pore swngkha iswk, swngplaino phunuksinai. Tabuk lai ang ri swngplaiha, swngplai tabuk lai ri joho. Emne phel abo naitongkha, kuphur phinda halokjak bono tikhlaini bagwi. Lani rino no bwrai wngjakha. Please comment khlai sadi made mwchang jakha na mwchang jakya. Ang lani rino mwchang jakha. Good morning jotono, lamsogo ari hwnwi kwtal vlog o, thangnai vlog dwrang, vlog kaham khlai manya ri swngmani, tani hwnlai ri swngplai mani pore halai watwi phaiwi, halai watwi phaimani se thangkhe wngwi halai ang bai ri khani phaima diya, hai bini pore ni halai, sarik diya halai bachai baha class rok thangha, halai class rok thangwi, oi thangmani pore ni halai oi thangya, halai tini halai ang phaijak, huk jora khe habana nogo waiha phunukphani waiha ni video phunukphani lai phano mai cross kha, tabuk lama rok bo emon se mwchang sa oi tongsa, norok manana mai rok kolok kolok wngkha khai mui rok tamo mui rok tong nai khe na mui rok manana de ang hai tini brother rok thangnai bini bai mui hukdani mui ni pore halai mui warok wainai nono tini phunuknai ang tini tamo tamo khainai. Dopha naidi mairok kolok kolok wng tongo bwsa. Tirok. Nokharok bo ekdom tini nokharok mwchang sa wngjak nokha jang sal tongo. Tirok. Phandorok bo se bubar barwi tongkha, khai thaijago. Phandorok bwthairok rwi bwthaiha naigrana, tamo tamo mwirok ha. Sini hwnkhe mai ekdom mwchang sa wng tongkha, mai lok khagwi. Aro kwsa halai mai bubar rok se wano. Phandorok ekdom bubar barjak. Moka rok bo hwnwi moka rok bo mela. Phandorok bubar simi badra bwthai thaijago. Mui wala gwnang samung kutok rok so manai tei. Mai bising bising rok bara bara joto borok khakjak. Salbo tongmani se. Nokha ekdom poriskar tini lai. Bo wata bachang bo thai. Thaichum rok bubar bar khai tongkha. Aswk manwi karon hwnlai usul de kwgada hwnwi usul doi nena. Tamo phungo sijai rok train thanai para o. Para thanglai dal rok machaya, dal rok khe muchungo. Prai chani khlai paisa wngya khlai dal rok kaisa gam gam kaya. Hinkhe ba phailai simi majago. Khulgrana ang hai tabuk mui khulpai khlai, mui uanai. Tongmani. Idi guys, norok nugwi mankha dospai bathai, tabuk khe dospai bathai khangnai. Dospai bathai mela tongha, dospai bathai hai kakha phaba thogo sama. Kusuk kusuk mona dada ma gala, mona ta siya lakha sima khangnai ha. Lai, ang tini tamo tamo mui nai nono phunukgo. Mela rokom bo phang. Ai borok kaima khak siya dress ma kai khak siya lama khe ongoi. Bathai lai mela saka doro tongo. Yang tebo. Khagrana khaklama pura nono phunuknai bwswk man. Tabuk khagrana. Mui rok dala rok khulplai ma khulplaiye. Tabuk mui ronai ni okhasa. Thai tongo sini yang bagan aro khe ya. Mui wanai nai mui wanai khasa. Wana bai wathai bai manlai. Je manlanai. Aro tok lama bolong lama sini. Iro khe tongmani se iro muiwa tabuk khe hoi iro muiwa okhani lera. Hai sini yang bagan tiya muiwa mela. Wathai muiwa bwsa srao khajak. Nai naikna bwswk manana. Muiwa chakhri rok chani muchungo oi banal bolanai. Hai kwrwmjak yak tokrok ma chumui phaiha, tei huthapmani se ang chumjak ya hwla aro no thani chumui laiha. Thaming mela hwla huo hwla aro yong rok mai bwlai rok bai rajak oi yak tokrok ma chumui laiha. Mokha to jani rok ba sinilai oyang. Majla khaijak, majla khaijak, mahlai aipha suaijon, mahlai sini ambe. Ting, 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 ting. Noni yasa mo birat lai. Ari patharok. Jala bo loge ho, biramai boroni abo jage ho. Ma, hampari bubar bubar bwchi ho. Hai sini pokhir, pokhir tei twijak tei kuplung hai ahla khwchajak ya adi samani. Bolong khala teibo kwrwjak ya khlai dol rok se mela yang bai yang bai. Para phai se mui kothok kothok ma jaga bara rok tong hai sur price thai waisa mai. Dam bo tukmani boni mai. Sampla bubar rok masangsa. Hai khe pukhila so sampla ang jasini. O pukhila so sampla kuno. Se nuglak so sampla. Ma. Kwplwng sampla. Iro no ang mui wanai nai. Iro. Ati o khasa de. Mela o khajak tabuk lai. Ang lagana. Tabuk khlai ang muiwa naiplaiwi no phaiha. Muiwa ang bwswk mwkhangno phunuknai. Naidi thaming wara se kasak kasak khlai khajak thongrok thaming se ba bolongo ha thaming mela tongo ani muiwa. Success to. Bara doro tini mai sakhe chanai sujangya kongnwi slai se isa pha se imo keha se phati hai kagana mo kongnwi slai masa slai sa khama gala mo bai ani tini ni moi mo iro se nung mai tini thai ang bara o iro tongo dosope mo hala bana iro hala wathek muiwa lai mo hala hukni phandok kangla lai mo hala thabo chobo motom. Mohla sapai belai, sapai belai je sajak rok sanya de thowo lai mohla hukni osundoi mwkhwrwi orai iswk aro mai mui songplai halai abo nai abo khlai ang muiwa rok khuplai achwi tongha pakodro tabuk khlai mai mui songnai mai mui songnai to norokno phunukma kwlaiha tani khlai time rok bo baji tongha train phaijak hinwi mai mui songwi chagwi ready wngnai ta 10ta bajiya. Lai train phano bisi joto khe songkha thai bini bagwi mai mui songtwtwi lai dalang aro rokni somori bosong rok lai muirok bosong rok je man ai kena khaklok rok khakre aro lokhai tongo waisa tini thanai hai rang kom dora siro khros khe tongkha mui kutung ma dora rang thaiya ba bini bagwi norokno phunukma kwlaiha mui songmani mui helai mui sakhwrwino songnai. Lai songpai tei khulumnai bini bai tini video no tabuk tonnai bini pura nokbar malainai ang thamani no phunuknai direct. Tabuk lai sopaiha station o sopaimani se borok kom borok phaijaha halai tini ni bai video halai isukno wngnai mobile bo charge kwrwiha tai khlaima kwlaiha chwla chwla ni tini ni video no like comment khlaidi.